मैम खुरमजरे बस इम्पैक्ट न्यूज़ की मनुंग हुटना की थोरमदा केट्रिमयुम प्रेमचाना मैम तराम नौचरे इहान हानबदा अनौब चही लाकपगलोनेना इम्पैक्ट न्यूज़ की साइट की अनौब चही असिबु याइफर नुंगाइबा शांति पुरकपा अदुगा मियामदा अवाना नंगदबा अदुगुंबा तनु लेताबा चही मा ओइरसनु हाइना याइफर पिजरी अदुमपु चही असि हौबा नुमित अदुगा चही असि लोइगदोरे हाइबगी नुंगमा वालिंगाइदगी हौना अवा अनागी पाव अदुगा मिसी मिनायौबा मरु ओइना अचोपन नंगबा नुंगमै कापसिलपगी पावना मणिपुर पुंबा थक थकनिकी हाइबा तारे अदुगा अनौब चहीगी इहान हानबा मनुहुनगी थौरम असि मरु ओइना कोइसु याम नुंगाइबा टॉपिक अमा पुरगा लाकनिंगबनि दुमकपु मणिपुर थोइबा तोंगान तोंगान थौरokसिन युमफम ओइबा वफमसिंग खनदबा यादबना ngasisu पुरगा लाक्चरिबा टॉपिक असि मोरे अंडर अटैक हाइबा हिरमसगी मतंगनि मरु ओइना एखोगी ngमखै शहर हाइबा तारे ngमखै की टाउन हाइबा तारे इंडिया का म्यांमार का थंगनबा ngमखै दे लेरिबा मोरे दा हुजिक ओइरिबा फिबम ममांगदा अखोगी एसडीपीओ याउना सिक्योरिटी पर्सनल अखोगी तोंगान तोंगान बा क्यारक्ता अटैक तोरकपदा सिखिबा सोखिबा अदुगा मफम कयादा हुजिकसु नुंगमै कापनाबगी पाउसि लेप्तना लाकपा असि फावबदा हुजिक फावबदा हाइरिबा थवोंगसिंग अदुबु करमना सरकारना येंगलिबनो मरमदि पिखरबा मोरे टाउनदा सुमायना नोंमै कापगी चांगसि नोंमै कापसलकपगी अटैक तोरकपगी चांगसि हेलकपना मरम मोरकांदा कोगी मोरेद लेजरमबा लाजनर खबा मियामना मफमदु चटलगा खोय मु रिसेटल तकोदिगा हाइबसि मसि कोगी मंगलान ओइना दम लाइगदबगी मोंगदा लाकपसिना मरम मोरकांता करम मियंग चंगबा याय हाइबा हिरम मसि युमफम मोरकांदा ngasi टॉपिक असि थमजाबनि हारिबा टॉपिक असि मनुंग हुना खरना बंगासि इम्पैक्ट न्यूज़ की स्टूडियो लेक्शन बिरिबसि यान हानमदा आई हेक येथंगदा फंबिरिबसि रिटायर्ड IPS ऑफिसर ओजा पी तना कुमारनी ओजाबो हम तराम नोक्सरी मथंग लेक्शन बिरिबसिना हुयन लन पाउसीगी एडिटर ओइबिरिबा धनवीर माइबमनी ओजाबो तराम नोक्सरी अदुगा ये थंग लेक्शन बिरिबसिना कोगी मोरेदगी हाइबा तारे लांजिनरपदा हुई यावरकलबा अदुगा मफम अदुदा लेदुना पाउमी अमु ओइदुना तोंगान तोंगान इ पाउ क्या अमा ममांगदा लांजिनरतगी ममांगदा कोगी मियामदा फंगललंबदा अचौबा कोगी शरुक यारंबा थौदांग लौरंबा हौजिकना नॉर्थ लाइफ की मणिपुर की पाउ थारिबा दुगुंबा पाउमीनी लकी लायर लाकपम लकी बुस्तराम नोक्चरे आई हानबा वफमसि लकी दाना लाकपतारे हानबदा आई हुजिकी ngasi natana tang kuntra dei continuous oina state forces no make up selak pe lakje हुजिकी tang kuntra gi thodoksina mo khoigi CDO personnel jing asina national highway 102 ko moredagi just 900 km muk chatlaga leiba Jehovah Jireh children home manam leiba dugi manakta adugi hek opposite lambi am haidaraga laizon tap hana leiba aduda koina phangba pawgi matungina adui mafam duda kene bine kene ne adagi tongan tongan bu khulai paiba kuki gi mayam ama aduda adi thaktan saadana leire moigi kem gi type to saraga leirabneba अदो सिजिंग जे हाईवे मोइना मखा लेबनिना हाईवे मथक्तगी सिक्योरिटी फोर्स लाइन उबा फंगबनिना सिक्योरिटी फोर्स चटपदा उरमनि तोन उरमिना चंजनगेना सुम राउंड अनि ओम थौबा हौबुदा अदगी अदुदा मफमदुदा लेरंबा कुकी खुलाई फाइबसिंग केने जिंग अदगी तोपा MDF ना मैम लेरि माय मागी विलेज वॉलंटियर की टाइप ता सेमगा लेबा मोय मैम जिन याना हाना security force ambush purakpaneba aduda adu numit makta dum security force ama dum soe adugi numdang atheng dum pung 9 makhai adai ta kuda mu bom gi lan am ta ba horokre adu security force na laizon ta mapa du dagi thola matung da more haleba more hala kan da chawang phai kanan weng adudagi more government high school ta ba lambi mle mafam ahum jidagi amuk security force ta landa ba horokpaneba adu landa ba horok pujida bom di phanam ka pe du security force na mafam chana le hobni na adu di so udre adu bu nongalam dai adai da mu more ward number 7 ga 6 ka tainabam hatare adu da BSF ki company ma building ma da maitai gi yum ma chau da ba building ma da BSF company ma leiri ne adu dagi BSF company de hengalaga toren mapan dagi RPG tharaga koi gi मोरे एयरटेल ऑफिस hatare एयरटेल की रिचार्ज का पकोपा दगी सिम दाना मैम की ऑफिस बिल्डिंग दा अदा लेबा से कमांडो पर्सनल जिंग दा मुक RPG तो थासलकपने अदो हाइबा सिगी सबांग फाइ कनान बेंग अदगी एस मॉल जोन सिदी यामना नकनाबा लेकाय थंगनाबा का समनेबा खुन थंगनाबा तब लेकाय थंगना लेबा का समनेबा को कनान बेंग दना अयामबा लेरिसे केने कांगबो अयामबा लेरे सबांग फाइ ददी मिक्स तौरे अदो एस मॉल जोन ददी
UK lab ki kem leibne si more gi miamna adagi security force na lona khangaba pot ngata ne S module village di S module village ki head gate to gi opposite ta asan phal gi company im leiram ne asan phal leina asan phal gi manak tu dagi thola ga khut thaba kano da security force state forcing da khut thara ji asan phal kai da leibno hoji pokoi khangde kari action lauri no kari kamai to no asan phal kai more da kari mathok to no gyan ta dre Tunjo wari si karone hanjan ko nene isi tha nipan mapandi sura male adu mamang dagi su gi apapata dagi masitagi patabo rupiya tana gi bale da ngang na malak tuna huji praja je di fed up ora ran khale ko phana ngang ju tani ngam du ju mandre am se ta ada ori film de kai no da tha te nipan sida Churachandpur ga Tengnopal ga jibu independence pithokhraba lam laiba film de leire maram di more khaktagi tokhokhisi akhoi more da kaigo darkar leire ko no state force thabani khangde commando thabani khangde or even security force changbuji Tengnopal da thale adu to lo hai kuina munar ga ndur ko gumba changchen be yadaba ai Tengnopal power chat pe yadri Tengnopal power chat pe the security force na ko state force power yadraga di madu independent pithok ko natro same thing Churachandpur so more wa to ji adagi more si di nahana anticipate to he ka unu mi anticipate to we yani to nei balan ji more gi ko gi trade hub si pai na si dominate to na ba to ko lan ni je ko loin khang na not only this time naga cookie class hogi so du hodu gi ne huji cookie sina more si supai pai ningi he po lo uro ne uba si da huji phau da kai do na le ba gi no akhoi suk sa na ngai ra ta kontra ma thoi da mo gi kare ta cookie lal ho me am ji reinforce to bo ko mo gi sim sa loi lo ga etik to bo ko na ngai le ru ji kai no ta tho kan ni operation to ni ko ne law di barabar dum law we sudok to do ngai le ru ji na kai no ade huji akhoi central security force labor state force labor state commando labor ade paramilitary forces labor border guard force khudum ke component lairaba jaga amada khulai paiba aine yada ba haitare ko mena anu fulo ni lautuk bu natraga su lanai militia hagadra ade khulai paibam thukto me anu khulai paira kochi chalaga attack tawraga security force defensive post lawraga legade maram china kari no nana ta khaira dam ne that means the state government the central government are not sincere samjam one moi sincere way de Manipur gi security or Manipur gi tangdu laita film halakwa halakto the moi they are not concerned ade garang na handa parliament ta moi report pi ri ko li with Manipur film phagalega with the padam ya maharaga dum lei propaganda da kai da dum ningba thawon dong da ba and a government which is least bothered with the interests of the state and its indigenous people adu film da lei re ba lei re ga de asu sang po si da sung to tre hai na laure khonge taure lona pena da huji prajai wakhalon si ai olak branching ne ba and it is very dangerous for India huziki hai potu madu sumabani haidi Myanmar si India ga Myanmar ga khogi neighboring country oraga sajin lonar ga laisi ngarang hangi wana ti hariba masi khogi Indian history da adagi masi Malayam history world history da adum yawra abani lengdabani huisu na isine ko adaida khoi luri si government of India gi towards Myanmar gi maike si the government of India ni yengba miyengse amaka da oidaba miyengse ani oiba double standard oiba masi ma yam chamba wane masi yam chamba wani maramdi masi akhoi hanasu nainaba leigre amana phongna yengba miyeng ni amana loni yengba miyeng ne India na mapangan kalaba UN Security Council le yauna bohona rakba adagi lanmi da military da India na leibak sigi malemi manung da mari suba oina ba hona rakba haiba sida
इंडिया ने मोई के युमधंग नरी बले वाक्सिंग से सी मपांगन कंखल को मोई पाम दिए मपांगन कंखल को मोई पाम दिए सम समना आईगी आईना पोटफम अमा फमगा आईनी योलियो पोचिंग दो हेक थंगना सबमानबा पोट योल अगदे एंगोन सुए एंगोन इफेक्ट तोई आईगी छनोंग मांगी आईगी पोचिट वालेब likewise siki keno si Myanmar da government of India na magi dual policy aduga double standard gi pochi masi adum lai huziki geopolitics ki oro amagi oro ek is ki oro amagi oro adai digi lakko poni adaida siki pochi makna kailoge harakanda hayeng si thama pan sudoi ne Manipur gi irang se mi ahum dagi ni ngasi January anini hayeng January ahum sida ai tha mapan thanipan mapung pura pharaga mapan jang tuine thanipan pura complete uini hayeng si aduga taring mari dagi hangchi dagi tha mapan hai duine ba si bauda sai si bauda hosi bauda government of India na kai hai dri